Khat-khati police station angkang kedam tang pai ni phai ingkora nerkep bhom kurua nero porphai hini malom national highway thongkep ra sirkep atowar pialong khat-khati raikom saikhi atum kiri ka kuruk dona hut ke ongdong hor ke air a cartoon ke neptun long khat-khati police atum kai ke asom thak amithang asayamo kachiklem bom hut BR05 GC 3889 ihum tatayodha longpen cartoon pharo isira ingkoi MC Dowells number 1 Ram pen biar long pon lok long bangso ho driver pen police aphan ka chethan pon ke la bangso hor Dimapur anatsi ke ponji pusi chethan ke neblong ahor ke do an arona teng pen siding si Bokajan excise department atuma phansi pi pajer pon lo ke neblong chek ahor do an excise asai kamatum pen arona teng pen lakha ponsi lamhoi pabon pon lo lamhoi teng pen ke do an horta chepari deng pon lo lapen la sohor komat pen sikiwan ma alam kachini pa meji aphan pura driver aphan karju pater toka sai deng pon bom lo Bokajan den anante rang karbing long lai